campur warna. Yang udah aduk, itu dulu, minggir dulu, gantian. Pagiku cerah, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku, terima kasihku. Nyatanya diriku kadang buatmu marah. Jadi warna apa? Kau Jadi beri warna O, sama kayak Mang. Nah, sekarang Kiras. Kiras campur warna kuning 2 sendok. Kuningnya 2 sendok. Sama warna biru 2 sendok. Oke, campur jadi warna apa? Pintar. Terus sekarang siapa yang belum coba? Kamu udah tadi aduk. Terus Nanas. pagiku cerah, Nanas warna biru matahari bersinar, sama merah. ku gendong tas merahku Ya, nanti. di pundak. Selamat pagi semua, menantikan dirimu di depan kelas, Coba biru sama merah jadi menantikan warna kami. apa, Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu Sama apa Kacan. jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku, terima kasihku. Nyatanya diriku kadang buatmu marah, namun segala maaf kau berikan. Sama kuning. Potongnya kurang tidak? Ambil lagi ya. Coba dulu jadi warna apa itu? Oranye. Terus Ibu nak tebih ya nak, nyandak ya nak. Basah kena ya nak. Tadi oranye. Pagiku cerah, matahari bersinar, Warna ku merah. gendong tas merahku Yuk, Atika. di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan Birunya kurang. kami. Guruku tersayang, guru Jadi tercinta, warna apa? tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti Siapa yang belum? guruku. Eja, Lea ke bawah, Eja kembali ke bawah.
warna